postaviti. Kao prvo pitanje, reci mi Milka, mi smo na ti, ona inzistira da budemo na ti ako sam na 2 godine mlađa. Kaže, ti si godinama radila u Dubrovniku i tvoj partner bio je Miše Martinović, čija čer večera slijedi u prvom redu. Reci mi, što si ti mislila o Miši Martinoviću? A šta sam mogla misliti kad sam došla? Šta ću se reći? Jel ti bio drag? Ti si voljela drag? Ma, u početku sam ga voljela, kasnije nisam jer mi išao na živce. On je veliki glumac, on je moj prijatelj, on je moj sve, međutim, čekaj, meni je on bio sve kao Kokotović, moj muž, kući Mišo, a ovaj Mišo Božićanjevićevo, dođe kući Kokotović, dođe u teatr na probe Miše Martinović. I onda sam ja znala njemu reći, a što mi ideš na živce? Pa pusti me, neću to. A mi smo stalno zajedno. Pa mi stalno igramo zajedno. Ako je švercer, ti si. Ako je ljubavnik, ti si. Onaj, ne znam, bojnik.